Pula lam suwa ni jotro no ani kedal blog o ang tamni bagai blog khlai manya norong nogui no saiman kana ang hospital o klaijak hingke ang thangnai no no samani lumani ang lumui tongo hini nai abo sanga video delete khai markha problem mani bagai nai kisam hingke nai dia ang hospital o thani manden chimi borting ja ani shori chai ni bagai hingke ang bono rok no kisa clip phunugan hene hainu video khlaika moto o pungja video khlainen bu kisa pano mane angkoya ta khlaina musungya hingke tabo hingke mayo bo no anuma murak phaikya hingke phatoro kisa phai tabo hingke rukmo hapka mane buanu ya ko malis khai tongo taske ro koi mangma tongmani malis bai mamang yabo ke ang nogo phai mani yagulo blog khlai mani obo 20 tarik miya ni tabo hingga kaike chini yango football choli bai tong ta khumulng stadium o hingke naya no phano nai srangai tongo siwano nogo mamang saisung hini nai phai mani bai song bai tabo ke ko start tangna nai tongkha khela orok nugui no mani tongkhana te srapchani bisingo no change nai ta khela hingke nai tongdi je manchang nog no phunugui tongmano hingke tabo bani channel no subscribe khaike subscribe khai nai di je dakti ketal blog haike norong nugui manai ta kinorong no hambai maro norong ano asuk support khlaya ni blog rok nai tongmani bagai obo haike nano norong support khai tongdi logirui tongdi angbote bo video rok khlainani content rok kaham tubui manai norok ano support khlai tongkhe norok ni support bai se joto kisu haya di bana kaham tubui rok buka gila tong hedir ka head bane pore out tabuk dal so kita nai Dato na to kai tin tolo pasi kheda ka yang bor bring man begai gila asla 12 number jersey na to ko builo ka rekar kono dongo ay bol bole chile Darso kita nai kenali kalau bai malai joto darsul Nepal tila tini khela sabai pai ang norong no se sajaya ko tini chini dar joy bai kila tongo hingke kila 2 bol khata hingke kila no pai kya tabo hingke khela ro nai bai nogo se phiro koi tongkha bai song hingke thangai pai kha bor tom bai phai bela Hi guys, hingke tabu hingke horni mairok sai paikha tini hingke chinoro mui songo ama sungke muya bailo ti songsa hingke ano hingke dal rugui temo jeng kelwa khairaka hingke tini hingke jeng khela nai mani norok ani blog ani nugui tongkhana ani puila wono tini sing khela nai ka ako studio thangka hingke sabo paikha abo hingke norok sai naman kana sabo paya hingke belano tongthoka arambo nangkha hingke taito bufruji nuk phaino final purok da nuk phaino saimaya kahani bai tini start tungbuta studio mane khumulng studio hingke tini first phano nai thangchuno haipano borok bangso guys norok nugui numang kana pura an blog aske borok bang hingke final te bangna belena hingke tabo haino start phurusa se borok bang hingke ba hingke khana hingke ang town thangsina hino wan sugui tongo town balok suka phaiba nangnogo te sori bahamiangkha sori hamiang bising borti ma tongkha hospital hingke tabo hingke thangsinai hingke yang exam bo buskango
next mano yang kun phan se ani por prepare khaja kun ke ba inge habam bagai inge khana charge pai sare ko thang hane wan chugui tongo inge re nong na next vlog of funugan ke bye bye nora bahai no hai kital vlog mari funai